bagwi phaimani? Chini oro Poschim Manikya oro kaisa bisi. O bisi o khwnam chini 30 tarik khwnam chini oro program tongo. Haini bagwi chwng joto chini je Tipra Mothani warriors rok bebak no je Poschim Manikya Dewan ni panchayat aro je warriors rok joto no bebak no kam khwnani program ni bai chwng joto achuk lai kha, kam joto ready wngbai kha, khwnam 30 tarik ni program bai joto ready wngkha chini. Haini bagwi chwng bo phai naiphaikha aro chwng borok division ni bo phai naiphaikha. Kam rok joto okay no. Haini bagwi ang bono taibo omjai khe chini Tiprasa, je Tipra Motha, joto bebak no hai khe mililai thansa ni kam, thansa khai chwng kam khai khe belai no hamo. Haini bagwi ang tini Korbuk sub division ni wngwi chini je warriors no bono ang belai belai khe khakchangma hambai ma rwo. Khwna chini o program o manjak phainai chini sir TTAADC ni Deputy CM borom gwnang Animesh sir phainai, tei chini local EM chini borom gwnangjwk social education ni EM Dolly Reang, bobo phainai, tei chini Korbuk sub division ni in charge borom gwnang Rajeshwar Debbarma. Abo chwng koinai haini hai chini je Tipra Mothani je adong rok, je bebak no chini rajani, rajano hamjaknai rok, khwna 30 tarik 11ta somoio bebak no oro chini koktangno, Maharajani koktangno khwnani bagwi jotono ang kha bai khuk bai jotono phai manjak phaidi oro hinwi ang bono bebak no ang chini bubagrani ashirbad tei chini Korbuk sub division joto thansa khainai chwng bebak no program no success khai chwng khwnamni salo chwng kaham khe manai hinwi ang asa khaio. Jotono hambai, Tipra Motha ayuk lokthung, chini bubagra ayuk lokthung. Hambai.